Hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, manga kalasahan. Awn lang aku mabaya' i-share kaniyu kasi awn nanira' kaku'. Nag-send siya video, nagkukusu'. Pag'ubus in agi niya didtu na aku daw. Pag'ubus sinend niya in pata' namu' iban sin anak Arab yan, yan na. Yan in sinend niya madtu pa group. Basun ta sinend ta sa in babai nagkukusu' yan, di' kakitaan in dagbus. So, mabaya' ku lang i-clear tuud. Kana-kana, in kaibanan maghuna-huna na bunnal na tuud aku. Pag'ubus laung ta in nagkukusu' yan, wayruun ugat sin lima. Sa' in aku kitaa niyu manga kalasahan in lima ku. Maugat sa yan. Sobra in ugat. Tuud, maputi' da isab in lima ku sa' bukun, way, taga ugat. In yan nagkukusu' yan wayruun. Na pag'ubus in palabas niya kunu' yan na aku kunu' yan. Na di' aku mabaya' kalumian in ngan ku. Mabaya' aku manga kalasahan, ipasaplag niyu in video ku ini. Kakitaan sin kuwan. Iban laung ta, hi Sis Ruhina Vlog, awn sila conversation iban sin amun biya' nagkuwan yan, inday, usug yan. Ipakita' ku ra kaniyu in video niya. In conversation nila. So, biya' hadtu manga kalasahan, di' na aku magpalugay, di' na aku magpahawa sin bichara ku. Mabaya' aku ipasaplag niyu tuud in video ini. Sana kakitaan sin amun manga kagrup-grupan kana isin si, laung na bunnal na tuud aku. Assalamualaikum kaniyu katan. So guys, pakisaplag guys in video niya yan, ha. Para siya di' kasiraan. Grabe guys, in manga tau yaun. Siraan in manga vlogger. So, paki